bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi cuc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ran nɛr malä kɛ nhiam. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋut kɛn kɔn wä rɛydɛ deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Mɛn ban liŋ kɛ thok nɛy tin naath kiɛ kɛ thok Nuɛri, banɛ jɛ liŋ kiɛ ca jɛ tha̱a̱ny inɛ. Wec Murleni ca duɔ̱ɔ̱p pinydɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p inan a thor bi lia jäl kɛ jɛ. Ca jɛ gäk kä ca duɔ̱ɔ̱p ri nhiali ca kotdɛ ca jɛ yuɔth nhial. Mi lot ni ɣöö ci tek cɛ bɛc kä kɛ nɔmɔ ɛ lɛr mi ca lat. Banɛ kulɛ wä rɛydɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn mi dee kotdɛ rɛ bɛc kɛ jɛ kä duɔ̱ɔ̱p in diɛn ca gäk. Duɔ̱ɔ̱p piny ɛmɛ la thor bi lia jäl kɛ jɛ banɛ yɛ cu liŋ kɛɛl go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n, bi subscribe kɛ bi thok Nuɛri bɛ cua cupä kä ji̱ kɛ gua̱th dan in bee kɛ jɛ. Mɛn ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö wec Murleni ca duɔ̱ɔ̱p piny kɛ thor biɛli kiɛ kɛ cök ca jɛ gäk. Kä ca duɔ̱ɔ̱p ri nhiali kotdɛ ca jɛ yuɔth nhial, ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Ɛn kuäär Murleni kä Pibor cɔl kɛn kua̱r tin te rɛy wec kä Jɔŋley ni ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p piny dee jɛ nyɔk kɛ lip. Duɔ̱ɔ̱p piny ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn jiɛn Bor mɛn wä kä Juba. Ga̱kä jɛ kɛ ɣöö la naath, la kɛ naath wi̱i̱ a näk dee duɔ̱ɔ̱pni, Murleni la kɛ naath nyurikä, näk kɛn Nuääri kä näk kɛn Ja̱a̱ŋ. Ca duɔ̱ɔ̱p mɔ ca jɛ cu gäk ɛ nɛy tin kɔn tekɛ Jɔŋley State. Kɛ ɣöö ca nhɔk ni ɣöö derɛ lɛ tekɛ tɛr kiɛ ko̱r ti tuɔɔk thi̱n. Ram mi la läri ɛ lat rɛy wec kä Pibor mi cɔali Abraham Kilaŋ Jiji, cɛ lat ni ɣöö ŋuɛ̈ni tin te rɛy wec kä Jɔŋley, dee kɛ ruac kiɛ dee na ruac kɛ kɛ. Jɔŋley, dee na dee kɛ ruac kɛ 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 ɣöö kɛn lat yɛn ɣöö cikɛ duɔ̱ɔ̱p ci kɛn ɛ gɛk. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jäl kɛ nɛy kɔn Jɛpɛ kiɛ kɔn Murleni. Cɛ lat ɛn Kalaŋ. Kalaŋ ɛ jɛ ram mi la kuäär läri kä Murleni. Cɛ lat ɣöö mi jiɛn raan kä Pibor wëë Bor kiɛ Juba ɛ jɛn riey nhial kulɛ jal kɛnɛ yɔ. Kɛn täämɛ, ci ko̱dɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca yio̱w ko̱t jakä kiɛ ca yio̱w ko̱t cakä jakä ti ŋuan, ɛ ci Murleni jɛl ɛ luäŋ ɛn ɣöö dee kɛ yio̱w ko̱t luäŋ kɛ yuɔr piny. Duŋ mi dee duɔ̱ɔ̱p lɛp dee rɛ gɔaa, ca lat ɛ Kulaŋ ram mi la kuäär läri rɛy wec kä Pibor. Ɛn duɔ̱ɔ̱p piny cɛ tekɛ pɛth dhieec ti ca gɛk kɛ jɛ, ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö wec i̱ da thilɛ jɛ ca̱ri ti yiëth ɛ wi̱i̱nɛ tin kɔ̱kiɛn tin thiek kɛ nɛy kɛ ɣöö ci kumɛ Jɔŋley jɛ go̱r ɛn ɣöö dee rɛ kɔ lɛp dup. Dee kumɛ ruac kɛ ŋuɛ̈ni tin la ŋuɛ̈ni Jɔŋley kɛ ɣöö, dee duɔ̱ɔ̱p ɛn da̱a̱n dee kɔ ja̱l kɛ jɛ, dee jɛ lɛp kiɛ dee jɛ jakä ja̱l lɔr. Nɛmɛ kɛl mi ca lat nɛy ti kɔn ti la Murleni. Murleni ŋäc kɔn ɛ kɛn nɛy ti kɔn ti nak, naath, naŋ kɛn gaat, kɛn näk kɛn naath dee duɔ̱mni, naŋ kɛn kɛ mɛn mɛn. Kä ci kumɛ South Sudan bä, cɛ kɛ no̱o̱ŋ rɛy ŋuɔ̱tni kä dee kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ tin kɔn lɛt kɛn kɛ. Kun a la gaŋ ni ro̱o̱diɛn ɛn täämɛ ci kɛn ruac ɛmɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö cikɛ ciaŋ ci kɛn ɛ jek ɛ bɛc, go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn kɛ la̱t kumɛ ti la wä rɛy wec kä Juba kiɛ wä kɛ Bor, duŋni ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jäl kɛ kɛ, kɛ rik tin kɔn tin ci kɛn kɛ la̱t. Ɛn täämɛ ci kɛn kulɛ luäŋ ɛn ɣöö, nɛy lɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p thiec kɛn kumɛ ɛn te rɛy wec kä Jɔŋley kä ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ dee jɛ lɛp kɛ ɣöö dee kɛ ja̱l a lɔr. Kɛn lat ɣöö a duɔ̱ɔ̱p in diɛn bi kɛn kulɛ guic ɔ kɛ nɛɛkiɛn in kɔn la ŋuɛ̈nikiɛn ti la gal kɛn ka naŋ kä kɛn tɔ̱ näk kɛn naath bä dee duɔ̱m ni ciaŋ. Ɛn ɣöö mi kɛ nɛy ti bi näk naath bi kɛn ɛ päl kiɛ ŋum ci kɛn yian piny ɛ la kɛn lat. Cikɛ gɔ̱a̱cni naan ɛn ɣöö, mɛn ca duɔ̱ɔ̱p lɛp kɛ jɛ, lukɛ jɛ ɣöö bakɛ ja̱l, kä kɛn kumɛ kɛn ɛ wecda bä kɛn ɛ jɛ lat cari ci kɛn ɛ lat lɛr mɔnɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr da̱a̱n ni yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö kɛn Murleni kiɛ nɛy ti kɔn ti kä Pibor ti la Jɛpɛ, kɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛ lɛp duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ ja̱l kɛ jɛ kɛ piny, kɛ thɔr biɛli kɛ ɣöö ci ko̱t cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä rɛy nhial kɛ ɣöö ni ciaŋ jɛ rɛy nhial kualɛ jälɔni, nɔmɔ ci kɛn ɛ lat. Kɛn ɛ ti go̱r kɛn mal rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö dee kɛn kulɛ ja̱l a lɔr kɛ ɣöö yɛn mi lät yɛn ti ci rɔ̱diɛn lot kä naath tin kɔn ku yɛn lɛ thiee kɛ kɛ la ŋɔ̱a̱ŋɛ bɛ bɛc bä ɛlɔ̱ŋ in tëkdun. Nɔmɔ jɛ lɛr da̱a̱n yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t yɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak a nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.